हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माय चैनल फ्रेंड्स नों जतन न फुं kaham ta fungni baji tongo 10ta nor nogui makana ni ukologo ri rok tikhlai jak tini kisa gundara akrok obong kha bek kupulungri nok bisini kasa magi ni tikhlai bai mani hingke je kaham abun narge rikha hingke friends hiko tabuk aingo thanani mane tamsasri nok sherani ke ba abagai sekang baria no mani joton khan ke tisai matono hingke baksa suidi rikari je kaham tikhlaiei hingke tei baksa hingke toni rikari amo bo kesam di robo tongko kebang mano hingke je kaham basi abon suri mani hingke ama igo mamui songoi tongo tabuk hingke indike nok bisingo thalai rakhe chinogo kha gas pai thaka abagai tini fataro mamui ma songka yango ani ko koyektari berajak fataro tikhlai mani bek bising ni norong na se mano komo blouse kaisa subjak o jaga hindike nog no phono gani ke khologai omo ani koni tamsaka motabok lehenga paimani hingke aro kaisa piece mamani ri aboni no subui ka kaisa agi furu sumani agi design narong nugui mankana hingke yango hiko ani kurti rok tongo yango umbrella choose rok tongbayo fataro toni rikha karibui tese tongkha packet o daikimnai friends tabun sai pai jerok ko birani kisa saram songni songsamani maisang musingya tini ama songke to maisa kha bong no borokha hingke tabui ko fataro bati bai tong kisa norong nugui mankana kisa thopsa kisa wati kalai tongo fataro te kini sari ko husband khainai nogo abon bagai ang ko di porok kisa polir songnai bini bob thongsa ko polir ang haino hingke abon songai tonai bin banta ke faite te kisa ler nai nobo samro paya koi sari ko sokhnai lama hasal ba kisa letek nai faite hingke tini fataro kisapan satung kwrui tini salu dila ongjak tini wati wabana haima tongo hingkai abagui no iko yango bo ang mui songnani bagui ready horni banta ponir mui songpai sinai tabuk no takfan tukjak kho iko mamai songui koi tukunani hintongmani angkhe hingke norong nugui mankana chini thapa kinaro bol rok berajak kath ni kwbangma hingke bol toksajak songui paima chao hinai gas bo nogo kwrwi khe paijak koidin pore tuhinai hingke bol tongo hingke ba songchini hinai abono thapa no mamui songchinai tini hingke thapa o mamui songui koi to tukunai hingke friends ang to iko chai pikha tini alu ni kisa birani khlaimani chana muchungo hinai hingkai nogo bo mikhitung rok kwrui hingke je tongmani abono hingke emne khe to fungo oino mui songka angkhe to alu birani chana muchung hinui songui chamani ama songkhe to denta mui songka karan rwinai hingke tei dal bo tongo mosideng bo tongo abo khe ang chalia ambai chasinai hinai gai hindike friends mamui songlai gana khe normo tongdi ani vlog o nai tongdi ani vlog je payasak hingke friends iko yang ta ponir mui songui tongo fataro bati bai tongo belekhe no wati tem takon saria ko yango ang alu baja seri tongo sakang pila suribano omong kai ko boyomni ponir angkhe to packet ni mangno payo konfuru hingke agi khe to boyomni sajak kho tini khe babu boyomni paito hikya obono songdi hinai oro jotono alu rok mosla tosla bebak je tongman jotoni pikha piyaj rok akorok hingke tabuk iko ani mui tui rok akoro ruine kutukha kutuma pore jaga ponir khiklai rekha iko ani mui tese tongkhana kari khipsinai bwti rankha keno friends nog jotono no sari kaham tabuk sari ni baji tongo 6ta hingke wati phungni simi wamani takphan sari yakho tabu bai tongkho ba tin tamsa wati wakha khon saimani ya hindike fataro rong no phungano tabu wati bai tongkho
nor nasi mano watui ta usari ako tem Fancy có tao bún horny mà đó được sai pikha ang cái wati taxi bodong se wati phung ni simi hor jora wati wakha isa pa no ba tinne wasuka wati ke husband bu faina tong mani phai mali ya gari ma yang ngai lama odek modek phai bindol logo se ma thusiwa ke bindol logo thanga bindol phaina pheke bono lama odek jora phainai ke tini phai mali ya bo khana se phaisinai ga friends tinani vlog no bo bishi kolok khailia saja khai like share comments te subscribe khlanian ta bok di friends ga tini baga sino vlog te se no ba hai na hai katal vlog ti malai finai har kaham bye bye